hay vẫn chú đi nền lấy vung gan lấy gan lại lẽ hay thì lại vung tiêu khan ya in chúng xí linh hi hắn xí lâu châu nỉ kha một thằng khanin ang kachak lung rem kara kata chujuan rem nena lên chim puya chu indu pot chuanin lai ro tia hei min lai tira tun theng hianin hei kan pe nem ton ya lei po tiang chuanin ang kachak mel reng ala lang lawa abe don thak em lung rem kara ti ta chuanin hei hi ani tura kan nga ya hetlai hi ma se hei ang kachak mel reng ala lang lawa chi khan kan chuna hei hi hoi hi ang kachak rong do me ni hi ani tura kan nga ya ma se ani chuang si lo fa khuya tak chuanin ang kachak omang mo ka ti ni hi ang kachak hi lo om lo tak tak ni chuanin lo thangi hi tang kai mo za chu bi la ngai do na hey wen chu dian ngam bei le tura hianin hi zana pe le turania thangin in rom ngai box sia thing pi sen kalau shop chakang chu tuinen tia hi ama office kal de ya chonin ang kachak chu la lang box si lawa khoi lai mo tak chonin phu mani pon om tura ngai la om lo ta ni chonin le tang kai mo sa chu min pek ve angai don ani hei tha kan seng sa to ang kachak kan du sia ang kachak mel reng kha ala lang thei box si lawa chu kan soi lak ani kala di thing pui lang de de den thing pui kan in lok don thing pui an thi se ni hen chu ka ha tol tuk ang kachak i thi lo na ni hi tro di ang kachak reng la lang box si lawa kha nau pani anin chanin nau ka chu ron da ve nge ya kan a chuar or buk thei deu ni hi kam khoi mo ken kang de deu te kan le ka chak lai hianin kan phi roi ta mai ni voin chu biak sanga phakar le tukhianin anau di hi aron tira sa nai ro biak sang nen kan pe ve thung don ni voin chu di nen hianin ang ka chak songin ta hianin kan ni leng le thak don ani ang ka chak kan mu da chuanin kan hu sang tang nu thangi sei ang khanin ang ka chak kha lung rem kara khana lo zep tala lei kha ni lo chim pui te ni lau zongin kan van ne nga di hi a rong na tel tu tur jinga atel ve tlat meya ani hi obiak sanga na phal chuanin ang ka chakhi tlem te chu le thlak ve tura ka nga ya ang ka chakhi a soidan mang chuanin atam tham dewa changli chu ka phu me atia chu pani ve in sem turing rem kanin rem sia ma thangi ro han min bum nge bum dong nge ka selo di ta han om lo ang ka chak jong du su heta han lim kar han di hen lo jong mo ta chu tiangin ang ka chak chu me lo khop mai ama ro chu hei rin lo de win hei ta han lung phur lo ma hai lung phur kha lo chu khoi phong ti lo om khop mai di hi koi pop le mai poni sila heta son ang ka chak om lawa asoi nai ro chu khi ti lai khian ani le di ting pu in ro le ti hi thi choi lo win ron thok chua ka hei to mai khop meya arin po tram tong ama choni hi chuanin karil tram lo ti thlat meya weni hianin di ne ta ang ka chak rongin ang ka chak zongin na kan thok don ni ka di ting pu khala ro le man chọn thái hiệu nào cái in công quả don để thực hiện ăn cắt chặt xong
กันสนได้ang kacakcu umiring reng ya di mo mo dian ang kacak umiring ya cumi kan tay sei kat ni lau ta ni ne thang ni pula tangkakan bilang itu jatuh dia hi pasal thako mai ang kacak so na ko wa ya ni ahil jam po he shelawa dia chung ta ka anu ta ka ni lo en di chuanin lo ngai ko wak su da bi na ma in dau ko ma di kon muang ta kan lau mu da tro ti dian ang kacak dian en ang kacak kan nai chua fe le kan don than don chau ni dia po thing pui in je wa hai ang kacak ha in bai le ma ka ni JCB angai lo reng dia an che ti chuan in hei achar than yang tiro di bong thlop asat in ka sia kacak zong in hei kan buai ani deu kar mai ni tun lai chu kan hu fai zong in shok di sia chung kan in di hian ni kacak hai ani mi de zon lui kama enge let vel khanin an hria tro an hrian ti la an soi vel tro keni chu atlang om sa kha risky sang ve khop be hei po hi tro di